Sari kaham kulum kajatono jara boni video nai tongnai o thangnai salkisa sikango bono je bobai sakbai thangmalai bai je bono angrsa brimani abo belai lukoro bono sajagai hamjagai bono jotono mane hambai paiflai ya taminike bono asuk kindo saput khalimani hamjaklaimani jotoni no abuk sijora mat tini sijora ta o puilani chiming je tini sijora jotoni no negative comments gerei mane jotono positive comments bon bagai jotono kaham salaimani bising te jeng bobai malai phika tamni kendroni kabangma comment sogo purmani nukmani ba tei kaisa persabrdi tei kaisa khanana mutung hindra salaimani jeng tini nugui sanai nugui mansanai khanai mansanai boni tei kaisa samung second mo tei kaisa subject belai khana thok belai samung kaham belai kau khana thok sakang abono kenalai jeng tini to tabuk to hor karena pungun orang nungnai tapi ang tik exact atau sok tebo tini ke ang abut kali ya karena tini hor abut kagang ke mane nani kompang me mana tama hor to kapa nge edit kate deg nai nai tini nuklak karena pungo tik pungni soita basata time dokolon orang nungnai ke bai sagrade nini viewers ngojo ko kesana musung belai ke hambai marawo puilawo ngeroni komen nunggu yang betai khas ranggo yete bono bu hai ne tei baisa ang bai malai phung ni bang bono bu pai plai ya hambai maro tei bo amai ke saput khai tonglai de hambai asing singna ge da manik sasi nini ram bono nunggu ana comment khajak bole mane god bless you all the best nei ka phauja kha nanu nukha ge da mani no kunu ko ka tamu musu bon bagile bono da manik no ka ang plai pai plai ya hambai maro mone sabno senang samani pa tei babu kusugo kai thang ang bono belai ebo hamza go haisi ke ang boni rasa mong no mang se le rasa ko ta da manik na ge tabu ten ang boni katal phai kan ang tabu nang rasa samani apa saja da manik yo mon mango boni rasa mong katal phai ang bono khana ye stong mai ya haisi bono orang na hamza ko romantic der samnai romantic na belai hamza ang romantic de jotono kha phoja ko khaisi bukaw nanggra ko mahai angke bin bagaya asung sini na angke tak lukurau jehitu nono asuk koile mani ba nasabi khanarse hebla de kaisa mane samung khana sini ta no ang to rasawi pai ka apa ne khana khasne le angke taibo o video no nugoi taibo comment pai kangke nang taibo samne de samna hai sabi tongai na boro nije mane request mansak sabi nai nono koisak nang hai sabi tongai da sabi tongai ke tagbus kang mane bisi ketal palijak prodogo nanggur samne de oke lam saya bisi ketal ke ang ro club bad new year boro kaine ro jaga ko boys student club birbani na bar jaga samne ro jaga boro ana safalnya ta o video no nogmani bisingte boro ana sahata mar sabsani na track baina na track baya u music tamnai kone ble tamnai ba tamnai de keri bono silia apa boro koi kata doh ge atini na bagai sung slide jeng tini boy malai kha noni comments nungmani bising tei bobai hai bai bobai malai makar phika jeng tini subscribe ke kaisa samu like kana thok hambai ha jotono na Kapangkelyo, khorangkelyo, kapangkelyo, shakmangkelyo, kokshana nakebo, lati korobo, kokshana nakebo, lati korobo, wani jaduno, bahai kisana, ani hamza mani kono. Wani jaduno bahai kesana hani hamja mani kono ulo gibono
Nengkere o kapang seraya Nengkere o tinang kerehan Nengkere o kapang seraya Nengkere o tinang kerehan Nini bagayani kapang kaya sa tongan Mol brum budum nambay no tongnay kirenge O ani jaduno bahay kisanay Ani hamjang mani kono Ulogui bono O ani jaduno bahay kisanay Ani hamjang mani kono Ulogui bono Nengkere olang mabuk jahat Nengkere o tinang kerehan Nengkere olang mabuk jahat Nengkere o tinang kerehan Nini bagayani kapang kaya sa tongan Mol brum budum nambay no tongnay kirenge O ani jaduno bahay kisanay Ani hamjang mani kono Ulogui bono O ani jaduno bahay kisanay Ani hamjang mani kono Ulogui bono Hambai